Бөгөн минең тыуған көнөм, беләһегеҙ бит инде, ҡотлағыҙ мине. Я ҡотламағыҙ, мин вообще яратмайым ҡотлауҙар. Короче, сегодня у нас будет туса, класташтар йыйылыша, туғандар йыйылыша, әҙерләнәбеҙ, сәғәт 3-тә ала бирһә башлайбыҙ. Короче, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә эшләйем рум-тур в том месте, где я жила. Короче говоря, вот этот наш домик. Бында беҙҙең баҡса, был называется урыҫ ҡапҡаһы. Ошолай, в основном Әбйәлилдә мына ошондай ҡапҡалар эшләйҙәр ине, дуҫтар. Представляете, мына ниндәй ҙур урыҫ ҡапҡаһы, узор менән эшләнгән. Күрҙегеҙме, ниндәй матур. Ошо яғы асыла, ҙур яғы, бында машиналар инә. Бында бәләкәй яғы. Ошонан инеп китәбеҙ ҙә, дуҫтар. И сразу же бында мына йәйгеһен беҙҙең сәскәләр үҫеп ултыралар, матур ғына булыр. Бында өләсәйҙең тоже баҡсаһы, алма ағастар үҫә бит. Шунда ҡарағат всякий фигня. Был беҙҙең мунса, бәләкәй генә домик. Это называется у нас аласыҡ. Я не знаю, как в других местах называется, но тут называют аласыҡ. Это маленький бревенчатый домик. Летом, летняя кухня инде. Беҙ шунда ашайбыҙ, эсәбеҙ. Хәҙер асыҡ булһа инеп күрһәтәбеҙ. Унда мейес тора, унда тоже ашарға бешерәбеҙ. Унда түгел, ә мына ошонда. Мына келәт, мин һеҙгә күрһәттем, биш бармаҡты беҙ йәйгеһен шунда бешерәйек келәттә. Унда ҙур итеп йоҙаҡ элеп ҡуйғандар. И күрҙегеҙ, мына ошолай переход бар келәткә. Келәттә хранят продукты. Раньше хранили очень много. Элек бит инде продуктлар юҡ ине, туҡтап-туҡтап алалар ине. И хранили ем, бойҙай, он, рис, гречка, весь шунда хранили. Ә бында йәйгеһен беҙ сәй эсәбеҙ. Вот, тышҡа сығып, ошонда ултырып сәй эсәбеҙ. Хәҙер бында весь ҡоштар сысып бөткән. Теплый тамбур, дуҫтар, бында мына сисенәләр ҙә. И мына ҡарағыҙ, обратите внимание на эту бочку. Яҙылған, күрәһегеҙме, йылға тип. Бында, значит, хранится йылға һыуы. Бында өләсәйҙәр, әсәләр сәйгә һыу алалар только йылғанан ғына. Хотя беҙҙең һыу бар. Һыуҙы весь йылғана ташый тип уйламағыҙ, сәй өсөн генә. Бында мына ванная комната, бында стиральная машина стоит, маленькая ванна, унитаз, все условия в доме, между прочим. Элек юҡ ине, беҙ тышҡа сыға инек, күт туңдырып тышта ултыра инек. И шунан, дуҫтар, вот такой вот длинный коридорчик. Уже килеп ингәс тә бит инде коридорчик, бында тоже кейемдәр, бында раковина мына тора. И шунан һуң ҡолаҡҡа яҡта мына кухня, ошолай кухня инде. Кстати, ошонда тора ине элек ҙур мейес. Бында өләсәй икмәк бешерә торғайны, но потом газ үткәс, мейесте алдылар. Уң яҡта беҙҙең самый любимый комната — урындыҡ. Урындыҡ бүлмәһе, олатай менән өләсәйҙең иң яратҡан бүлмә, урындыҡ бүлмәһе тип атала. Бында мына тапчан, урындыҡ находится. Мына ошонда беҙ бәләкәй саҡта весь штабелями балалар, внуктар ятып йоҡлай инек. Ошолайтып ятабыҙ ҙа теҙелешеп, прикиньте, ошо весь штабелями и йоҡлай инек ошолайтып. Был балаҫты да мына өләсәйем үҙе ҡулдары менән баҫҡан. Прикиньте, эшләгән үҙ ҡулдары менән. Настоящий һарыҡ йөнөнән эшләгән, весь буяп, красить итеп, шулайтып эшләгән. Ә бында мына урындыҡ аҫтында шторка, и бында хранится всякий хлам. Дарыуҙар, хламдар. Элек ошонда сысҡандар йөрөй торған күп итеп. Беш алды. Йорт сүзендә дөрөҫ һөйләсәң. Йорт сүзендә дөрөҫ, мында төшкән булмады, аштан төшкән уйлы. Мында инструментлар, ирләрнең. Мына күрсәтәм, алда, мына кызга шуласак. Шәһәр кызга ышанмадым. Мына мына инструментлары мына. Интерда, минтерда. Беҙ ошонда ултырып сәй эсә инек. Эй, Ошонда ого. ашаулыҡ йыябыҙ ҙа, ашаулыҡ самауыр ҡуябыҙ. И ошонда ашап, эсеп, шунан һуң могли сразу ошо йығылып, йоҡлап китергә ошолайтып. Обычно өләсәй шайта торғайны. Әсәй әйтә, бер мәл урындыҡта йоҡлап ятҡанда сәсе оҙон булған әсәйҙең. Уянып китһәм дә ҡараһам, сәс араһында рәхәтләнеп бер сысҡан йоҡлап ята ти. Мына, дуҫтар, это настоящий ручная работа. Сервант называется. Или нимәкәй называется икән. Короче, шкаф. Шкаф. Шкаф, ручная работа. Өләсәй әйтә, ошо шкафты заказать иткәндә алғанда ти хәтәр ныҡ ҡыйбат ине ти ул ваҡытта. Потому что шкафтар бит инде производство булмаған. Мына кешеләр эшләгәндәр и ныҡ ҡыйбат ине ти. И кто имел вот такой шкаф, ты считался богатым ти. Мына представьте, мына хәҙер бында посудалар, всякие, опять-таки, не хлам хранится. Уның тартмаһы бар. Бында өләсәйҙең дарыуҙары, я хоҙай, бында. Ә бында аҫта мына кейемдәр хранятся. Күрҙегеҙме? Это на самом деле очень дорогой шкаф. Вот. И мына өләсәйҙәрҙең еще ошондай тумбаһы бар. Это уже не ручная работа, я думаю. Инеп китәбеҙ ошонда залға. Мына Күрһәткәнең бар ҙаһаң инде. Ну, еще берҙе күрһәтәм. Кешеләр әйтә, әсәй әйтә, ана күрһәткәнең бар, мин еще берҙе күрһәтәм. Был мына зал, дуҫтар. Өләсәйҙең мына Зингер немецкий ни ултыра. Нимә була әле ул? Швейный. Тегеү машинаһы. Тегеү машинаһы. Тегеү машинаһы. Быны, быны evet, өләсәйҙең атаһы фин һуғышынан алып ҡайтҡан. Ҡәйнәм мәрхүмдең машинаһы ти. Ә, шул Яңынан һөйләйем, дубль два. Миләүшә күптән шәһәрҙә тора, хәбиш уҙып тигән. Ярай, ул тегеләй ҡыҙығыраҡ булыр ине фин һуғышынан алып ҡайтҡан тигән. Швейный машина алып ҡайта алмай инде. Сепаратты ул ни машинаның Герман һуғышынан. аҫтына бәйләп алып ҡайтҡан йәшереп. Атай сепаратты Финляндия һуғышына барған. Финдәр бай халыҡ булған, ут төртөп урманға ҡасҡандар. Шунан атай ут эсенән инеп сепарат алып ҡайтҡан. Уны нисек теүәл алған. Шунан бөтөн ауыл борҙо ул сепаратҡа. Сепарат юҡ кешелә. Һөт борорға. Сестернаһы ашалды һине бер Күзниш бабай игәп бирер ине. Өләсәйең шулай һөйләй торғайны. Бер столовый ложка ғына ни Шулай ҡаймаҡ түгел, бигерәк. ҡалдырғандар. Улар Эйе, шулай Ана булғандар, бер ҡалаҡ ҡына ҡалдырғандар Ул Күп булғаны еткән инде ни? Юҡ, юҡ, бер столовый. Короче, бер ҡалаҡ ҡына ҡалдырғандар. Представляете ме? И шулай итеп, шуның арҡаһында, шул сепарат арҡаһында алар ныҡ һәйбәт йәшәгәндәр. Әтәйем дә 46-да ҡайтты, япон һуғышында булған. Инеңме? Эйе. Шулай инде. Һуғыш та һуғыш электән. Ул еще, дуҫтар, сепарат ҡына алып ҡайтмаған, семеналар алып ҡайтҡан да инде, өләсәй. Семеналар алып ҡайтҡан бит еще. Юҡ, инде. Әйе, нәмәләр алып ҡайтты бахыр ғына. Был ни, өләсәйҙең ҡәйнәһенең машинкаһы булған. Представляете Олатайның ме? әнәсенең, олайтаның әнәсенеке. Нимендәй боронғо машинка. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар. Бында әллә ниндәй мешоктар ята. Оҡша Мин белән. белмәйем. Нисә бында мешок тығып ҡуйғандар, мин белмәйем. Мешок йәшергәндәр бында. Беләһегеҙме, быға нисәмә йыл, дуҫтар? Представляете, бына Зингер, это немецкая машинка. Боронғо. Зингерме, Сингерме? Боронғо сервант, быны һымаҡ сервант, бөтөн ерҙә лә бар. Бына мин һеҙгә хәҙер күрһәтәм үҙемдең фотомды. Был мин. Оҡшағаным Копия. копия. Был минең олатай менән өләсәй йәш сағында. Бөтөн өйҙә в основном ошондай ишектәр. Күрәһегеҙме, бына ошолай. Ошолай ябылалар и ошолай асылалар. Вот. Бында спальня, дуҫтар. Вот такая вот спальня небольшая. Бында кровать тора, бында диван тора. Бында настоящий паластар, ике шифонер. Бына был тоже шифонер, между прочим, боронғо. Тоже, между прочим, ручная работа. Бына, кстати, бына өләсәй картинаны тоже мин эшләттем. Өләсәй бөтөн балаларыман. Бына өләсәйҙең иң өлкән ҡыҙы Фәрүзә инәй, шунан һуң минең әсәйем, шунан һуң Фәнилә ағай, шунан һуң Рәшидә апай, Рәмилә апай, Гүзәл апай, Зөһрә апай. Бына алты ҡыҙы, бер малайы. Все, рум-тур закончен. Малай бына ни, башкирский домохозяйканың әсәһе килеп тороп ипте, тыйнаҡ, ябыҡ, матур. Был кемгә оҡшаған һуң шул ҡәҙәр? Шулай тиҙәр. Был кемгә оҡшаған һуң? Шайтан һымаҡ. Тыуған көнөң белән. Минең тыуған көн икән. Бөтәһе лә онотҡандар. Ә? Апышты элек гел ҡәйнәм таңғы 5-тә миңә иң беренсе булып ҡотлай торған ине. Был юлы онотҡан. Онотманым. Рәшит апайың ҡотларға килеп еткән. Рәшит апай, әйҙә. Юҡ, мин нимә ебәрҙем, ҡара. Чатта ғына ҡотлайҙар былар. Ҡәйнәм, короче, тыуған көнгә әҙерләнә, дуҫтар, бына бигуди әсәй ҡайнатып бирҙе. Хәҙер сәсенә бигуди ҡуя. Матур күлмәк әп кейгән. Әй, ысын мин күлмәгемде кейеп тә ҡараманым. Тыпырҙатып бер баҫмағас бейеү буламы ни ул? Тыпырҙатып бер баҫмағас бейеү буламы ни ул? Йөрәгемде яндырмағас һөйөү буламы ни ул? Йөрәгемде яндырмағас һөйөү буламы ни ул? Хат-стридәрит-тәйем дә, хат-стридәрит-тәйем, хат-стридәрит-тәйем дә, хат-стридәрит-тәйем. Бейе, әйҙә, бейе, әйҙә, аяҡтарың талма. Бейе, әйҙә, бейе, әйҙә, аяҡтарың талма. Ҡайҙа үткәрәм? Ишҡулда. Ишҡулдамы? Һине саҡырмайым. Уны эшләп был Хәлилде үткәрмәйең. Хәлилдә урын булманы. Шунан әле киләңме шунан? Класташтарымды саҡырҙым. Киләңме? Киләм, киләм. Ярар. Бына ошо комбинат. Был ҡалай һуң? Нисек һуң? Ә, бына ошолай. Бына. Ошолай. Эй, был трусик менән. Нисек трусик менән? Шортик. Шортик. Мин салбар менән икән тип уйлағайным. Юҡ, мин салбар Аҫтына менән. нимә кейгән? Шул ҡара алып кейгән. Эйе. А. Бына ошолай булған. А. Матур күлдәк, бына, ошоно кейәм. Мәкәй. Юбка тектерҙем еще. Ошоно кейеп тыуған көнөмә барам. Кеше аптырар, был нимә булды был? Зәки ағай. Бына ошоно кейеп барам. Обязательно. Обязательно. Яңы йылға килгән килде. Самое главное, ҡыҙыҡ булһын тип тектерҙем. Оҫта тәүбән. Әй. Ой, балаҡайым. Мә, кейәңме? Ә? Кейеп ҡара. Эйе, шулай итәм. Бында икәү һин һыяһың. Кил. Кейеп йөрөм аны, ошто бар. Элек итәйем, олатай әйтә торғайны. Эй, Милүк, Милүк, кешесә кейенә белмәнең инде ти торғайны. Бына минең күлдәктәрҙе Яр инде. һиңә саммай. Итак, дуҫтар, Ишҡол ауылына килеп еттек, дуҫтар, бына ошо кафела. Прикиньте, бына нисек беҙҙең район бай, что даже һәр бер ауылдың үҙенең кафеһы бар, личный. Әйҙәгеҙ, инеп ҡарайбыҙ, хәҙер әҙерлек башлана. Ҡунаҡтар пока что еще килмәгән. Мы пока будем готовиться. Поварҙар менән хоть танышайыҡ. Надеюсь, өҫтәл бай булыр. Очень старались, конечно. Ёпарасоты. Мин һиңә звонить, звонить, нимә алмайым. Недоступен бында, алмайһығыҙ. Ага. Бына дуҫтар, Шаһит уже килеп еткән, уже аппаратураһын устанавливать итә. Бына был беҙҙең диджеймы? Илшат, әйе. Диджей был даже беҙҙең була. Илшат, һаумыһығыҙ, Миләүшә. Бына әле генә таныштыҡ. Бына әбейҙәрҙең бер ғәҙәте бар. Лапша, суп лапша эшләйек, эшләйек тигән ҡыҙҙарға әйтә. Улар даже суп лапшаны хотят бына алдырға ултыртырға. Представляете ме? Ҡандарына һеңгән, что тазиктар менән аш ултырырға тейеш. Аҡты ташып, аҡты ярһып, ҡарһыуҙары. Шулдыр инде яҙҙың шашып ярһыуҙары. Аҡты беҙҙең ҡар өҫтөндә ҡалған. Аҡты йылан икәү беҙгә һалған эҙҙәр. Эй, Миләүшә, һин булды һағыштары. Ана сразу ҡыҙҙарҙың кәйефтәре күтәрелеп китте. Ҡарағыҙ, дуҫтар, Нәфисә үҙенә күлмәк алған минең тыуған көнгә. Әйҙән әле. Бына ҡарағыҙ әле, күте кәпәйеп килеп сыҡҡан. Күрҙегеҙме? Короче, бында не мин юбиляр, ә Нәфисә, по ходу дела. Миләүшә ҡыҙыҡ кешеме? Бик тә. Төрлө сағы була. Эйе. Йәшермәйем. Уҫал сағы ла була. Һеҙ уға әйтеп бараһығыҙмы теге тура һүҙлеһегеҙме? Әйтәһегеҙме, тәнҡитләйһегеҙме, әрләйһегеҙме, әллә һәр ваҡыт ярай, ярай, ярай тиһегеҙме? Юҡ, тиргәгәнем юҡ. Миләүшә, бына ошондай социаль селтәрҙе алып барыуҙарына нисек ҡарайһығыҙ? Әрләйһегеҙме? Юҡ, юҡ, әрләмәйем. Кешегә бит ул файҙа килтерә. Шаймарҙан ағай, бына селен ултырһа, ҡая ла ҡуя. Шаймарҙан ағай, һәр ваҡыт ошондай позитив булыу өсөн нимә эшләр кәрәк? Әбейәлдә түгел кәрәкме? Әйе, әбейәлдә торор, обязательно торор кәрәк. Аһа. Өйрәндек буйында. Өйрәндек буйында. Бына әле юбилей башланманы, нисек кәйефтәр? О, отлично. Өргәлә йәшәйҙәр, өргәлә. Бына был апайларым анауында ғына йәшәйҙәр. Бейейме? Уй Алла! Күңел бөтә, хәл бөтә. Прикиньте, бына Миләүшә менән мәктәптә алып бөткәндән бире күрешкәнебеҙ юҡ. Вот һин үҙгәргәнһең. Хәйерле көн! Һаумыһығыҙ, ауылдаштар! Һаумыһығыҙ, милләттәштәр! Йәмле Әбйәлил ерендә һеҙҙе күреүебеҙгә бик шатбыҙ! Һәм инде сара буйынса Әбйәлилдең иң таҙа, иң матур ҡарын ауыҙ итеүегеҙҙе һорайбыҙ. Тәмлеме? Тәмле тиҙәр. Рәхмәт. Таҙа ҡар. Тамаҡ ауырта. Әҙерәк кенә, әҙерәк кенә ашап ҡарағыҙ, тәмле генә. Ҡабыр итмәгән. Дуҫтар, бына ҡарағыҙ, был минең самый близкий друг ине. Мәктәптә уҡығанда минең подружкам близкий, бына, не, юҡ ине, а самый близкий друг бар ине. Ринат. Эй, молодец. Уның кәләше. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ, рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Молодцы. Ринат, бына бер уже сколько беҙ күрешмәнек? 100 йыл. Эй, молодец. Нисек ине, Миләүшә? А? Нисек ине? Ну, беҙ потом не дружили, ул кәләш алды ла, забыл про меня. ҡартайышып һимерешеп бөттөк, һинең әсәйең һаман шул килеш ти. Аж обидно булып китте. Беҙ ҡартайышып тештәребеҙ төшөп һимерешеп бөттөк. Был шул килеш. Минең әсәйем. Зәки ағай, минең атайым тип әйтәйем инде. Ысын әйткәндә, ул миңә ысын әйткәндә, бына ысын атай. Бына күпме беҙгә ныҡ күп ярҙам итте, беҙ аны ныҡ яратабыҙ. Беҙҙең өсөн терәк, беҙҙең Зәки ағайыбыҙ яратҡан. Минең яратҡан ҡәйнәм килде. Беренсе тапҡыр Әбйәлилгә килде. Ҡәйнәм әйтә, мин бер тапҡыр ҙа Әбйәлилдә булғаным юҡ ти. Һеҙ ҡайтаһығыҙ, мине бер шунда ҡунаҡ иткәнегеҙ, апарғанығыҙ ти. Шунан әп килдем. Ҡәйнәм. Әйе, беренсе. Алҡышлар, алҡышлар! Әбйәлил! Нуриман! Ул минең поддержка, ныҡ көслө поддержка минең. Нимә генә мин башламайым, ул миңә гел Миләүшә давай, молодец һин, шулай итеп, ну, бөтөн яҡтан мине поддерживает итә. Ә ирҙәрҙе поддерживать итмәһә, ҡатындарҙан килеп сыҡмай барыбер ҙа. Теге, если ирҙәр поддержка юҡ икән, то ничего не получается. Шуға мин ныҡ ҙур рәхмәтлемен Альбертҡа, гел мине поддерживать иткән өсөн. Беҙ ана хатта теге Инстаграмда күрһәгеҙ, ирешеп талашып та башлайбыҙ, теге бесәй менән эт менән бесәй һымаҡ. Но мин ныҡ бәхетлемен, что миңә Аллаһ Тәғәлә шундай итеп биргән. Рәхмәт. Нәфисә, мин менән бергә эшләй, минең помощницам, правая рука. Был хәйерҙе булһа, сабыла. Өс башлап булһа ла. Әйҙә, шулай, ебәр, ебәр. Ана шулай, ебәр. Ебәр. Еще 10 секунд. Әйҙә, шулай, ебәр. Ебәр. Айҙа. Йәшелдек, йәшелдек, йәшелдек. Dur. Хәйерләр. Әйҙә, әйҙә, Короче, дуҫтар, беҙгә бында килде Етегән төркөмө. Беҙҙең Әбйәлилдән төркөм бар, беҙҙең Етегән тигән ныҡ знаменитый. Улар килеп ҡотларға булдылар, и матур тип үҙенең йырҙарын йырлайҙар. Шаян. Легендарная группа Етегән минең тыуған көнөмә килеп йырланылар. Ҙур рәхмәт уларға, что согласились приехать, выступить. На самом деле Етегән группаһын бына беҙ йәш саҡта тыңлай башлаған инек бит. И һаман да бына йәштәр тыңлайҙар. Минең ҡыҙым Азалия әбет Етегәндең һеҙҙең бер йырҙы тыңлап ултыра ине. Знакомый йыр мин әйтәм. Мин әйтәм, кем йырлай? Тиһәм, Азалия әйтә. Это группа Етегән ти инде. Ты знаешь, они откуда? Тиһәм, нет ти инде. Мин әйтәм, улар Әбйәлилдән, Хәлил ауылынан тиһәм, ул вообще аптыраны. Илдар, основатель группы. Бына хәҙер унан һорашып китәбеҙ. Вообще, нисек Етегән килеп сыҡты һуң? Армиянан ҡайтҡас, йырҙар ижад итә башланым. Гитара һатып алдым үҙемә, синтезатор һатып алдыҡ Радик ҡусты менән. Шунан Заһир килеп ҡушылды. Ул ваҡытта беҙҙең Сәлиә булды, Гөлфиә, Нәйлә, Дилә, Рәзиф йөрөй торғайны. Беҙ ете кеше инек, шуға ла беҙ Етегән йондоҙ төркөмө булып киттек. Ну, шул сәбәптәр менән килеп сыҡтыҡ, беҙ менә өсәүләп кенә ҡалдыҡ, шуға беҙ Етегәнгә ҡыҫҡарып ҡалдыҡ. Ну, Хәҙер шунда өс таған тип. Өс таған беҙҙә бар. Бар инде уже. Шуға ни, өсәүләп кенә ҡалдыҡ та Етегәнгә тоғро булып ҡалдыҡ. И бына ысынлап та Азалия һымаҡ йәш ҡыҙҙар, кстати, Азалияға ҙур сәләм. Беҙгә шылтыратып әйттеләр, ТикТокта һеҙҙең йырҙарығыҙ ныҡ популярный, хитовый, бөтәһе лә тыңлайҙар, тигәс, әйҙәгеҙ кире йыйылайыҡ, как бы второе дыхание. Быйылғы йылда Етегән төркөмөнә 25 йыл. Әйтеп үткәндәй, быйылғы йылда беҙ республика буйында ҙур тур эшләйбеҙ. Яңы йырҙар яҙабыҙ, яңы проекттар яҙабыҙ. Ҡасан тур башлана? Ул быйылғы йылда бына беҙ яңы йырҙарыбыҙҙы сығара башланыҡ. Бөгөнгө көндә лә бына һеҙҙең тыуған көнөгөҙҙә бөгөнгө көндә беҙ беренсе мәртәбә ул йырҙы йырланыҡ. Премьера ала бирһә, бөтөн республика ишетер тип уйлайбыҙ. Ҡасан планируете турға сығырға? Беҙ яҙ, йәй, көҙ, ҡыш 25 йыл беҙҙеке. Шуға Дуҫтар, көтөп ҡалығыҙ. Яҙғыһын Етегән башлай үҙенең турын. Ҡәҙерле ҡыҙымды Миләүшәне юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Бергә-бергә тормоштарын алып барһындар, ҡыҙҙарының ҡыуанысын күреп Азалиябыҙҙың уларҙай өләсәй булырға насип булһын уларға. Бына ҡоҙағыйыма гел рәхмәт әйтәм, шундай матур, аҡылды, түҙемле, сабырлы ул үҫтергәнегеҙ тип ҡоҙағыйыма гел рәхмәт әйтәм. Кейәүемә, минең ҡыҙыма түҙеп йәшәгән рәхмәт тием. Миләүшә бәләкәй саҡтан своеобразный булды бит. Ул һәр ваҡыт бер ваҡытта ул тыңламаны, үҙе сәсә. Көҙҙәрҙе бәхетле итә мөхәббәт емештәре. Иҫән-имен йөрөгөҙ, йөрәгем, бәғерҙәрем, йәшлек ағасында бешкән мөхәббәт емештәре. Asito, Makalabo, Piano, Damayada, Tutro. Уважаемые гости, ҡәҙерле туғандар. Колбасанды кейәү Спина не боленто, нос не чиханто, зубанка кусанто, ногами шаганто, ляжка потрясянто. Кстати, кстати, был вообще-то беләһегеҙме, минең беренсе мөхәббәттең ние? Апайы! Әйе. Короче, мин Илгиз менән йөрөгәндә был вообще капец против инде. Әйе, беҙ бөгөн туҡтап ҡайтаралар. Туҡтап ҡайтаралар, кискә табан. Я специально саҡланам. Шаяртам, шаяртам, шаяртам. Вот ирония судьбы, это ирония судьбы. Лена была против наших отношений, это. И представляете, минең ҡустыға кейәүгә сыҡты. Миләүшәнең блог алып барғанынан алып, ул беренсе көндәрҙән беҙгә яҙып бит классташтарға. Блог алып барам, бөтәһе миңә яҙылғы тип. Миләүшә беҙҙең неординарная бит инде. Шуға күрә беҙ һине беләбеҙ теге кухняла һәр ваҡытта һинең көнөң башлана нимәнән? Кухняны ни бит? Ауыл күкәйе настоящий, хәләлный. Классташтарҙан настоящий хәләлный күкәй дуҫтар. Миләүшә һине тыуған көнөңә ҡотлайым. Главное, шулай блогыңда апар беҙҙе ҡыуандырып тор, башҡаларҙы, короче, үрҙәр һиңә. Иптәшең менән тигеҙ татыу ғүмер итегеҙ. Һаулыҡ, бәхет, Альберт һиңә түҙемлек. Миләүшә, бая әйтә бирҙе бит инде бер ваҡыт бер класста ултырҙыҡ тип. Ултырҙыҡ һигеҙенсе класста. Етенсе класстан һуң беҙ уның менән бергә лагерҙа булдыҡ. Мин аны бер аҙна ғына түҙҙем лагерҙа. Әйе, өсөбөҙ бер комнатала яттыҡ та, мин бер аҙна түҙҙем. Мин ныҡ правильный кеше инем. Икенсе Асҡар ҡыҙҙар араһына күсеп сығып киттем. Ошо Миләүшәне түҙә алмай. Үҙе генә алып күсергә етмәгән тәнәфестә мин сыҡҡан арала весь дәрестәр күсерә лә. Нә, күсерегеҙ тип минең дәфтәрҙәр йөрөй торғайны әле. Өсөбөҙ трехлитровый банка компотты хәҙер туалетҡа сыҡҡы килә. Ҡурҡыныс бит инде. Тоттоҡ та һәр 3 литрлыҡ банкаға һейҙек өсәүҙе. Һейҙек тә теге, ә теге тошоно яҙылған яблочный Пожарскийҙар, алар яңынан инде бит инде. Килеп инделәр ҙә, «А-а-а!» тип ҡысҡырып менән беҙҙең әйберҙәрҙе ташлай башлаған шуның теге лидерҙары бар ине. Күреп ҡалдылар. У них есть сак! Тине лә банка бак, бак, бак. Унынсы класстамы, 11-нсе класстамы уҡығанда осенний бал була торған бит инде беҙҙең. Шунда инсценировка, ну, всякий нәмәләр булды ла бит инде. Миләүшә шунда хәҙер ни булып кейенеп алды, әбей булып. Ни ҡуям, ҡот ҡоям тип. Беҙҙең кужин Йәмилде кемдер әсәһелер етәкләп килеп инде теге малайым ҡурҡҡан нимәһендер ҡот ҡоям тип. Миләүшә ултыртып алды, тегенең алдына шаптырҙы, ошо тасҡа һыу ҡойоп бәрҙе. Ҡойоп бәрҙе. Ай, был бит ана Зөләйха Юлдашевнанан ҡурҡҡан. Альбертта бер әйтмә. Ринаттың шундай подруга булған өсөн мин бик шатмын. Һорай берәйем әле, нимәгә бөтәһе лә Альбертта түҙемлек тиҙәр? Мин шуға әйтәм. Белмәйем, үҙем аптырайым. Может, миңә түҙемлек кәрәктер вообще-то. Шунса энергия килеп ҡалдыҡ. Сәсрәп торһон. Очень яркая женщина, очень, очень. Девушка? Гром. Гром, баба! Миләүшә кәдим алып ҡайт, юлдары ла йылмайған ана. Ултыр ауылдан, сигәләр ҡып-ҡыҙылдан, Йырлай төндәр моңло матур йырларын. Алтын ауылдан, сигәләр ҡып-ҡыҙылдан, Ҡып-ҡыҙылдан, һылыуым ауылдан.